Fórmulas 3, 4 y 5 de integrales inmediatas. El propósito del presente video es introducirte a las fórmulas 3 a las 5 de integrales algebraicas inmediatas, para luego estar en posibilidades de aplicar los pasos de integración a funciones y aplicar dichas fórmulas a funciones un poco más complicadas. Determina las siguientes derivadas. Vamos a ver, fíjate, si yo tengo f de x igual a 3x cúbica más 4x cuadrada más 5x más 6, ¿cuál sería su derivada? Pues la derivada de 3x cúbica pues es 9x cuadrada. Nada más multiplico 3 por 3, 9, y le quito a la x 1 su exponente, por eso queda 9x cuadrada, más 2 por 4, 8x, menos 5. Y ahí está. Esa sería su derivada. Si tengo la derivada al inciso b de f de x de 5x cúbica más 7x cuadrada menos 8x más 9, su derivada pues va a ser 3 por 5, 15x cuadrada, más 2 por 7, 14x menos 8. Ahí está. Si recuerdas, aplicábamos una fórmula donde lo íbamos derivando término por término, o sea, derivada por derivada. O sea, cuando tengo una suma de funciones, entonces puedo sacar la derivada de cada uno de ellos. Y si tengo f de x igual a 7x cúbica menos 4x cuadrada más 5x menos 3, su derivada va a ser 3 por 7, 21x cuadrada menos 8x más 5. Y ahí está. El inciso D, f de x igual a 4x cúbica más 5x cuadrada más 3x menos 9, su derivada va a ser 12x cuadrada más 10x más 3, como lo tenemos ahí también, ¿sí? En similitud a la fórmula 3 de diferenciales, existe la fórmula 3 de integrales, que establece la integral de u más b menos w por el diferencial de u es igual a la integral de u, que es la primera función, por el diferencial de u, más la integral de b por el diferencial de b, menos la integral de w por el diferencial de w. La integral de una suma de funciones es igual a la suma de sus integrales. Eso quiere decir. Recuerda, en cálculo diferencial vimos la fórmula 3 que dice la derivada de una suma de funciones es igual a la suma de sus derivados. En similitud a esa tenemos aquí la integral, también lo podemos componer de esa manera, ¿no? La integral de una suma de funciones es igual a la suma de sus integrales. Entonces, allá lo teníamos así las derivadas, y aquí así lo tenemos las integrales. La fórmula 3 lo aplicaremos más adelante, dado que es necesario conocer las otras fórmulas de integrales inmediatas para aplicar esta. Fórmula número 4. En el video, el área bajo una función cúbica y su generalización para x elevada a la enésima potencia, se llegó a la siguiente fórmula. Si lo recuerdas, teníamos que la integral de x a la n por el diferencial de x era igual a 1 sobre n más 1 por x a la n más 1. O también sería lo mismo si x a la n más 1 sobre n más 1. Si bien la fórmula anterior es para funciones donde x está elevada a la enésima potencia, esta fórmula se puede generalizar a la siguiente. b a la n por el diferencial de b es igual a b a la n más 1 sobre n más 1 más una constante. Si te das cuenta es lo mismo que allá, en lugar de b le estamos poniendo b. ¿Sí? Que se lee así: la integral de una función elevada a la enésima potencia es igual a la función elevada a la n más 1 y dividida entre n más 1 más la constante de integración. La fórmula 5. La fórmula 5 de integrales inmediatas algebraicas es la siguiente. La integral de 1 sobre b por db es igual al logaritmo natural de b más una constante. Dice así: la integral de 1 sobre la función por el diferencial de la función es igual al logaritmo natural de la función más la constante de integración. A continuación daremos ejemplos donde se aplican directamente las fórmulas 3 a la 5. Ejemplos sencillos de aplicación de las fórmulas 3 a la 5 de integrales inmediatas, en donde el diferencial de la función es igual al diferencial de la integral. Fíjense. 1. Determinar la integral de x a la 5 por diferencial de x. Entonces aquí tenemos que b va a ser igual a x, vamos a ver que b sea igual a x, y n va a ser igual a 5. Entonces esta es b, que es lo que tenemos aquí, y la n es 5. Obtengamos su derivada.
La derivada de b, como b es igual a x, es igual a 1. Entonces el diferencial de b es igual al diferencial de x y completa el diferencial. Y entonces aplicamos directamente. La integral a calcular se parece a la fórmula 4 y como el diferencial de b es igual al diferencial de x, lo aplicamos. Entonces aplicamos la fórmula número 4. Es esta la fórmula número 4. Si recuerdas, b a la n por db es igual a b a la n más 1 sobre n más 1 más c. Entonces, como tengo la integral de x a la 5 por el diferencial de x, va a ser igual a x a la 5 más 1 sobre 5 más 1. Y esto va a ser igual a x a la 6 sobre 6 más una constante. Por lo tanto, entonces, la integral de x a la 5 por el diferencial de x es igual a x a la 6 sobre 6 más una constante. 2. Determinar la integral de 3x cuadrada más 5 por diferencial de x. Entonces, aquí como tiene más de un término, puedo aplicar la fórmula número 3. Dice, en similitud a las derivadas, si se tiene más de un término, pues dice, en este caso son funciones, 3x cuadrada es una función cuadrática y 5 es la función constante sumada a la cuadrática. Entonces aplicamos primero la fórmula número 3. Y al aplicar la fórmula 3, lo separo en dos integrales. La integral de 3x cuadrada por dx más la integral de 5 por dx. Y tengo dos integrales. Entonces resuelvo una por una. La integral de 3 por x cuadrada, pues puedo aplicar primero la fórmula número 2. Y entonces va a salir el 3 de la integral y va a quedar x cuadrada por dx. Y aquí aplico la fórmula número 4. Y la fórmula número 4 es b a la n más 1 sobre n más 1. Entonces va a ser 3 por x a la 2 más 1 sobre 2 más 1. Y entonces arriba va a quedar 3x cúbica sobre 3. 3 entre 3 da 1, entonces nada más va a quedar cancelado y queda x cúbica más una constante. La número 2, tenemos aquí 5 por dx, aplicamos la fórmula número 2, entonces el 5 sale de la integral y queda dx, luego aplicamos la fórmula número 1, estas son inversas, el símbolo de la integral con el de la derivada y nada más queda 5x más una constante. Por lo tanto, la integral de 3x cuadrada más 5 por el diferencial de x es igual a x cúbica más 5x más una constante. Derivemos la primitiva encontrada. Si lo derivamos, x cúbica, la derivada de x cúbica más 5x más una constante. La derivada de x cúbica es 3x cuadrada, la derivada de 5x es 5, la derivada es 0. Y regresamos a la fórmula que empezamos, 3x cuadrada más 5. Con eso se comprueba que está bien nuestra integral. Es igual al integrando de la función que integramos. ¿Te das cuenta? Determina la siguiente integral. 1 sobre x por dx. ¿A cuál fórmula se parece? Va a parecer a la fórmula 5, exactamente. Dice 1 sobre b por db igual al logaritmo natural de b. Entonces hagamos que b sea igual a x y el diferencial de b con respecto a la derivada de b con respecto a x es igual a 1. Y el diferencial de b es igual al diferencial de x. Por lo tanto, aplicamos directamente la fórmula número 5. Y la integral de 1 sobre x por dx va a ser igual al logaritmo natural de x más una constante. ¿Cuál es la derivada del logaritmo natural de x más una constante? Pues es 1 sobre x y ves que regresamos al integrando de la función. Nuevamente al derivarlo obtenemos el integrando. Fortalecimiento de aprendizaje. Con la finalidad de que refuerces tus competencias sobre el cálculo de las integrales inmediatas cuando las diferenciales son iguales, te invito a realizar las siguientes actividades. Calcula correctamente las siguientes integrales. Y aquí vienen 5 integrales que te sugiero las resuelvas usando las fórmulas de la 1 a la 5. ¿Sí? Y una vez que ya tengas tu resultado, lo compares con los que tenemos aquí en las respuestas. A estos resultados debes de llegar. Pues muy bien, espero que con esto estés listo para empezar ya a usar las fórmulas de la 1 a la 5. Nos vemos el próximo video.